Yol küüyün klisesindän mezaradan ii lääzım olsun, ki yayan gezennerä uygun olsun gitmää, nışannadı Moldova parlamentin deputatı İvanna Köksal. Bölä bir koruntu insannar için, ani yolda taa az gezilsin da sapa bir yoldan geçsin küüyün üst maalelerinä ya da mezarlaa. Çöşmenin dolayı temizlenecek, nışannadı küüyün primarı Anatoliy Uzun. Yardımınnan, İvanna İvannaylan, Rafetin yardımınnan çöşmeyi kablettik Turţiyadan, гуманитарный помощь geldi. Onu büün çekettik oturtmaa burayı. İlk taşı koyduk insannarlan barabar. İnsandan işittik, ani bu proekt bizä lääzım. Bu diil ilk çöşmä bizim küüdä, diil bitki dä sanêrım, ani. Hem dä önümüzdä taa var taa bir proekt, ani buna yannaşık yapmaa bir yol, angısından bizim insan yürüyecek, gezecek ţentraya, kliseyä, mezarlaa, da olsun gözäl. Ötää dooru da iki sıra fidan koyacez, şavk lääzım geçirelim. Büünkü gün çekettirmesi var, sanêrım, ani olacek bitkisi. Kazayak küüyün yaşayannarı sevinerlär eni proektä. Onnar söledilär, ani yıl-yıldan küü enilener, olêr taa gözäl. Büün büük iş olêr bizdä. Bizdä çok işlär küüdä olêr. Bu insannarın hatırına, İvanna İvanovna, Rafet, primariya, Anatoliy Dmitriç, gözäl küüyümüz, gözäl, her gündän gözäl, taa gözäl olêr. Oldu yollar, oldu trotuarlar, dom kultura gözälliyi. Hepsi nicä lääzım bizä. Biz etiştik o günnerä, nezaman прямо ihtärlara islää geler, потому что olêr pek çok işlär, gözäl. Büün Kazayakta İvanna İvanovnanın hem Rafet beyin hatırınnan taa bir büük iş çekettirilär. Mezarlaa dooru yolu çekederiz düzmää, ani yayan insan geçsin deyni. Pek zor çekärdi insan, açan maşina yolundan gidärdi. Hep bakınarak o geeri, ileri. Bu yoldan artık raat-raat gideceklär. Oturup ta dinneneceklär. Erli kuvetlär nışannêêrlar, ani var planda taa birkaç infrastruktura proektlerini aslıya çıkarmaa. Marina Topal, Leonid Arfanos, Artöm Topal, GRT Haberlär.